Bonn apremidi e byenveni pour swiv bilten nouvel pour milye lazournen ozordi. Ozordi lazournen bann madanm, e bann madanm partou kot zot ete, bonn fet madanm. E dan bilten ozordi nou pou vwar ki i annan Lenstiti Kiltir, Leritaz e Lar ki'n organiz en deba ouver pour bann madanm sorti dan diferan distrik. I osi annan Lafors Defans ki'n organiz en seremoni pour selebre lazournen madanm. Plizyer madanm sorti dan diferan departman, enkli larme, gard lakot, Air Force, in asiste sa seremoni. I osi annan plizyer mesaz ki parmi, i annan Prezidan Larepiblik, Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, e osi lezot antite ki'n anvoy mesaz pour sa lazournen. E nou pou konmans avek bann detay. Lazournen enternasyonal ozordi, lazournen bann madanm pe selebre anba tenm pour en lemonn nimerik enkliziv, inovativ ek teknolozi pour egalite ant zonm ek fanm. E zisteman, dan kad aktivite pour sa lazournen, i annan Lenstiti Kiltir, Leritaz e Lar Sesel ki'n organiz en deba ouver pour bann madanm sorti dan diferan distrik. Sa deba se pour fer madanm vin pli konsyan ki si zot annan parol, zot annan pouvwar. Bann partisipan in ganny sans diskit lo plizyer topik ki zot in gannyen pour diskit lo la, e sa ti dan en form group. Letan i ti pran laparol kot sa deba ouver, Sekreter Prensipal Permanan pour Kiltir, Cécile Kalebi, ti dir ki ozordi bann madanm i devret selebre zot lafyerte, zot reisit sosyal, profesyonnel, akademik e menm ekonomik. Bann madanm, pour annan en tel levennman isi oubyen ayer, bann madanm ti vwar li neseser pour lalit kont tou form lesklavaz, lenzistis, leksplwatasyon, tou form vyolans, me sirtou lite pour en meyer lavi ki kouronnen par lazistis sosyal, larises pour tou ek dan en monn an sekirite. An parlan lo tou sa la, bann madanm, ozordi, eski nou kapab fyerman dir ki tou in antre dan lord? Eski nou kapab dir ki nou an sekirite? Ki nou zanfan i ganny sans pour profit lavi? Eski nou bezwen aret la? Oubyen pa enterese avek sa ki pe pase otour nou? Sa lannen, Nasyon Ini pe selebre Lazournen Bann Madanm anba tenm pour en lemonn dizital, enklizif, inovasyon ek teknolozi pour legalite bann seks. Wi, bann madanm, isi Sesel, bokou in ganny fer kot i konsern teknolozi. Dan nou lakour, nou annan internet, telefonn mobil, wifi. Me eski akse avek sa bann resours i alaporte tou dimoun? Eski nou bann madanm, nou pe profite pour anrisi nou konesans e konpetans atraver sa bann formasyon, si i annan? Lobstak devan nou pou touzour la. Par egzanp, lenzistis striktirel, bann vyolans, bann kriz ekonomik, maladi e menm lager. Devan sa bann lobstak, se bann madanm ek zanfan ki bann premye viktim. Zot menm ki ganny prive zot lotonomi personnel. E mon felisit tou bann madanm ki'n montre determinasyon e solidarite, ki'n anmenn en bren lespwar e ki moter sanzman. Mon salye tou lakonplisman bann madanm ek bann fiy dan tou lorizon e dan kat kwen lemonn. Lafors Defans in organiz en seremoni pour selebre Lazournen Madanm. Plizyer madanm sorti dan diferan unit, enkli larme, gard lakot e Air Force, in asiste sa seremoni. Sef Lafors Defans in pran sa loportinite pour lans valer ki zot oule swiv sa lannen, ki enkli korperasyon, perseverans, komitman e patriyotizm. Plizyer dimoun in vin devan pour koz lo plas madanm dan Lafors Defans e osi lo ki mannyer madanm dan sa profesyon i kapab protez zot lekor kont stres e lezot defi. Mon ale, i normal, i byen ale. Wi, nou byen kontan nou osi. Nou'n aprann keksoz osi ki nou pa ti konnen. So, mon apresye. Well, dan militer li menm konman en madanm i pa tro fasil. Selman nou tou, nou met lanmen ansanm, nou fer li. Pour mwan menm, mon pa ti pou zanmen kapab fer li, avek kouraz bann lezot fanm, nou tou ansanm, nou reisi fer li. Wi. Nou ganny sipor dan louvraz osi, nou ganny sipor kot lakour, avek nou fanmir, partner, avek an zeneral antye. Wi. Pou ankouraz lezot madanm pou zwenn, akoz mwan osi letan mon ti fek zwenn, mon pa pou dir mon ti en zero, selman mon pa ti lo sa nivo ki mon ete ozordi. So, loportinite pour fanm dan larme i annan en kantite. Mon pou toultan ankouraz zot pou zwenn. Pour lokazyon lazournen bann madanm, in annan plizyer swe e mesaz pour bann madanm. Prezidan Ramkalawan, Minis Lazenes, Spor avek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, parti LDS e US in anvoy mesaz pour tou bann madanm pour mark sa lazournen. Prezidan Ramkalawan ti dir ki nou pei in fer en kantite progre dan devlopman nimerik e nou pe bouz dan bon direksyon kot nou annan lenfrastriktir teknolozi prensipal an plas. I dir antretan nou touzour annan en kantite keksoz pour fer pour devlop nou lanbisyon nimerik. Dan tou sa la, Prezidan i dir nou bezwen rekonnet e apresye rol e partisipasyon enportan bann madanm. I dir ki le 8 Mars, i pe zwenn lapel e promes pour fer plis zefor pour fer lemonn nimerik vin pli an sekirite, pli enklizif e pli ekitab. Mon ti a kontan, Prezidan i dir, fer en lapel avek bann partner dan sekter prive pour zot osi zwe en rol aktif. Lo son par, Minis pour Lazenes, Spor e Lafanmir, Marie-Céline Zialor, i dir ki sa tenm konsernan linovasyon ek teknolozi i tonm byen avek priyorite gouvernman pour moderniz Sesel, e byensir son minister i pe siport sa. I dir ki parey in koutim pandan sa dernyen 2 an, son minister in osi swazir en tenm lokal pour Lazournen Enternasyonal pour bann madanm. Sa i nesesite pour zonm ek fanm koegziste pli byen avek kanmarad pour ki i annan lape ek larmoni dan lafanmir e dan nou kominote. Minis i kontinyen son mesaz an dizan ki son minister i rekonnet ki lanfaz ant egalite ek zonm ek fanm i devret toultan en priyorite. I dir ki lapros i bezwen enn ki evolye e modernize pour reflekte realite ozordi e osi byen enn ki annan plis lenpak lo kominote. Lo kote parti o pouvwar, Linyon Demokratik Seselwa, Sekreter Zeneral sa parti, Gervais Henrie, i dir ki anliny avek tenm Nasyon Ini, LDS i anvi siport bann fanm pour pran labar, pour diriz lanbisyon nou pei pour al an avan, pour servi teknolozi, inovasyon. Sa i dan modernizasyon nou lekonomi pour fer li vin enn ki nimerik, pour amelyor servis dan lasante, ledikasyon, sekirite, lasistans sosyal ek devlopman lenfrastriktir. LDS i termin son mesaz an dizan ki i rekonnet menas ki bann fiy ek madanm i ganny ekspoze avek atraver vyolans baze lo gender, ki osi enkli labi ek eksplwatasyon atraver internet. Sa parti i alor demann gouvernman e tou servis ki ofer servis lenformasyon ek teknolozi kominikasyon pour fer sa bann servis vin pli an sekirite e pli enklizif. E dan son mesaz pour sa lokazyon, parti United Seychelles i dir ki lalit pour bann fanm ganny zot liberte i pa ankor terminen e ki nou devret kontinyen donn loportinite egal pour tou fanm. US i dir ki tou fanm i devret kapab partisip antyerman dan prosesis kot desizyon pe ganny pran. I dir ki domenn politik i reste enn ki pli difisil dan laspe piblik pour bann fanm antre ladan. US i dir ki i reste angaze pour promouvwar partisipasyon bann fanm dan prosesis lademokrasi dan tou nivo gouvernans. Platform ki regroup sosyete sivil, CEPS, in demann bann madanm pour pran byen zot responsabilite. I dir ki misyon bann madanm i nob. Dan son mesaz, CEPS in dir pa dekouraze letan bann madanm i fer fas avek difikilte, siport enn a lot ki'n tonbe e ede pour ranforsi bann valer dan lakour, dan lafanmir e lasosyete. En lot mesaz i sorti kot Federasyon bann Linyon Travayer Sesel, SFWU. Sa federasyon in dir ki i rekonnet sa ki tou bann madanm e fiy in akonpli dan lekonomi Sesel e dan pei an zeneral, e salye zot pour sa. Me an menm tan, Federasyon Linyon Travayer i dir fodre rekonnet ki bann madanm i pas atraver defi e lobstak, e fodre ansanm travay pour retir sa bann lobstak e pratik diskriminasyon. Chairman Komite bann Madanm dan Lasanble Nasyonal, Regina Esparon, in dir ki sa lazournen i en bon loportinite. pour selebre lakonplisman e rekonnet kontribisyon bann madanm anver sosyete e nasyon an zeneral. In azoute ki tenm pour sa lannen i donn loportinite pour met azour lakonplisman bann madanm dan domenn teknolozi e ledikasyon nimerik dan lemonn ICT. I dir ki malgre tou zefor, lefe i reste ki bann madanm ek fiy pa ganny ase reprezante dan sa domenn e sa i reste en baryer pour ogmant zot partisipasyon. Dapre en progranm lo televizyon BBC Africa, omwen 10% popilasyon Sesel i depan lo eroin. Sa progranm i sizere ki Sesel in vin prizonnyen drog eroin e dapre realizater sa progranm, sitiasyon in ariv lo en nivo lepidemi. Sa progranm i azoute ki menm dan prizon i annan labi drog. Annou swiv en ekstre sa progranm ki prezante par en Seselwa. I'm a father, a son, a support worker, and a former heroin user. I want to show you the truth about my islands and the reality that lies behind the luxury. My name is Joseph Fadi Banan. Everyone calls me Fadi. I've been heroin free for 9 years. But that's no time at all. As anyone who has ever used opiates will tell you, it's a lifelong process. Temptation is never far away, a fact I'm very aware of as I step back into my old shoes to investigate how my country is dealing with what is now a crisis. Mon ti annan mwan 3 an mon pe bwar metadon, mon pa fim drog. Kanmenm, nou kapab releve. Kanmenm, be mon fek fim drog la nou. Non, be sa i annan zis pour releve, a. Jude's mother has always been his rock, but I can see the strain it puts on her. It's easy, man. Strong, man. That's what I tell you, man. E se la osi ki nou termin bilten nouvel pour lapremidi. Mon dir ou mersi bokou pour swiv e byensir tanto nou pou annan plis detay lo bann reportaz ki'n pase.